Nii et oleme jõudnud konverentsi lõppu, aga läheme natukene algusesse tagasi. Et kui me avasime oma teeside kutsungi nii-öelda, siis saime kokku 66 teesi, millest siis kõik ei mahtunud ära, nagu te nägite, kava oli väga tihe. 56 ettekannet oli meil kokku, 3 plenaari, 40 suulist ettekannet ja 13 postrit. Ja nende ettekannete peale oli kokku 112 autorit ja registreerus enne konverentsi siia koha peale veebi kokku üle 200 inimese. Aga nüüd rõõmusõnum siit paremalt poolt täna hommikul nägime eilseid numbreid. Eile vaatas meid 400 inimest ja täna esimest sektsiooni 200 inimest siin üldsektsioonis. Kahjuks ei oska öelda, palju oli Zoomis töötubades vaatajaid, aga teid oli täiesti palju, väga suur rõõm. Võib panna järgmise slaidi. Ja kui me vaatame nüüd kaarti, kust meie autorid on tulnud või missuguste riikide asutustega nad on seotud, siis päris tore vaadata, et oleme ikkagi üsna rahvusvaheline konverents. Eesti muidugi on siin tugevasti esindatud, aga nagu näha, siis ka Saksamaalt 5 ja Leedust 6, et täitsa tore. Nii, ja nüüd on üks slaid on veel. Siin on siis selline sõnapilv, lemmatiseerimata küll, aga meie ettekannete pealkirjadest, et millest me siis rääkisime, keel oli siis kõige kesksem. Kasutajad siit ei leia küll, aga keeli endid oli seal näiteks Eesti ja Leedu ja ka Egiptuse, et jällegi üsna kirjupilt. Ja nüüd ma tahaksin tänada kõiki neid tublisid inimesi, kes aitasid mul seda konverentsi korralda. Esimesena kutsuksin Liisi, kes on minu kõige parem vasak käsi. Teiseks tahaksin tänada Maria Marenit, kes hoolitses selle eest, et me siin ei jääks nälga. Nii, ja Maria, kes suhtles meie plenaaridega, leidis neile mõnusa ööbimiskoha ja lennutas need siia ja loodetavasti ka tagasi õnnelikult. Siis Merili ja Külli, kes rõõmsasti tervitasid teid registreerimislauas. Merili juba sai selle tänu kätte, aga Külli... Nii, Kerli, meie täiesti väsimatu, ütleks, et power naine, aitäh, väga palju tehnilisi asju oli, aga sa ikka suutsid seda kõike siin ohjata, aitäh. Nii, ja nüüd töötubade läbiviijad, Annat ja Reilit ma juba tänasin, aga Helle ja Tiit. Ja üks slaid on veel. Kohtume järgmisel aastal, 18. ja 19. aprillil. Täname Kristinat ennast ka kõige selle ära tegemise eest. See ei olnud lihtne.